My good people, we thank Baba God o. Baba God don allow us see today o. Today, my yarnings go be about the Nollywood movie wey just new come out for Prime Video. Dem dey call Roses and Ivy. Na Biodun Stephen na im dey on the matter o. Today, before I yarn about the movie, I wan give that woman her flowers. The woman na the great goat. The woman na one of the goat for the industry. I no wan watch any of that woman movie, me I don dey disappointed. The movie dey teach lessons, and movie dey always dey teach lessons. You go watch movie, you go dey stuck, as in, you no go fit believe say, ah, na Naija movie be this. Lessons dey to dey learnt. Before I still continue, if you know say you no wan watch that movie, this one na no be say make you waka go cinema o. You fit dey your house. That Prime Video, subscribe to your Prime Video, watch that movie. The movie na lesson to everybody. Whether you be man or you be woman, you be boy, you be girl, na movie to everybody. Make we dey dey patient. E dey very difficult o, I no go lie you. Patience na one thing wey be say e dey very difficult for us to get. But at the same time, e still dey part of wetin we need for this our life. For growth, we need to dey patient for everything wey we dey do. But at the same time, most times, you no dey know how life take dey swing. Life dey swing you off balance. E be say most times, na your own family member fit lose guard you. Because you fit run comot for outside, come inside house, make house shade you. But last last, house no go shade you. Na house go put you for show glass, make outsider come buy you. Na so life dey happen like that. You understand? So the movie teach us, normal betrayal dey bound to happen. Na one of those things for life. And one of the main core of that movie na the act of this issue of looking for children. Say person, couple, dem dey find pikin. That thing no really easy o. Emotionally, financially, mentally, that thing dey draining. You women wey be say your husband don knack you one or two, belle don show. Normal, 9 months time you born, you don't know wetin God do for you o, really. If you dey opportune to dey close to women wey dey look for children, or you dey opportune to just dey go one of all those IVF center, you dey work around those setting or IUI center, you go feel for women. You go feel the pain, the mental torture, the emotional torture, the physical torture, the financial torture wey dem dey go through. E no be easy something o. No be easy something. Most of all these women dey tell you how many injections don shook shook for their body before they go do the procedure and all that. Most of the time, the procedure sef dey fail. You go come dey doubt yourself, say, "I no pray reach, I no do this one reach, I no be the bad person for this life." But e go fail. Some people dey do IVF five times. That five times go fail. So e no really easy. That's why so this medium, so if you still get people around you wey be say dem dey get issue, dem no wan fit born for years now, no dey stigmatize them, abi how you go dey speak the English. No dey mock them. At least, if you dey opportunity, encourage them, draw them close, talk to them. This movie na movie me I want make everybody watch. Go watch am, make you learn things. Because most people just dey, their thinking faculty na one side e dey. They don dey think different side of life. As they dey think go straight, they don dey think go straight. They don dey reason say, ah, person fit bend go left o, person fit bend go right o, make still reason other place. Some people, their reason na straight. So that's why this movie na movie wey go educate you. Educate you for different aspect of life. Say life no be how you dey reason am. The fact say you marry, within a year, God don bless you with pikin. E no be like that for other persons. You understand? So, as much as possible, make we dey kind. Make we dey, our words wey we dey use, make we dey watch them. Make we dey loving to our people around us. Even people wey still dey far, for people wey we dey jam daily, make we still dey kind. The life no really easy like that. At the same time, I go still talk am again. Biodun Stephen, Mama, collect your flowers. You be one of the goats. You really deserve am. As in, when I watch this movie, hey, as in, I feel the emotion. Before I even end, before I come, my yarn is today. Normal, I wan give kudos to all the casts for this movie. They deliver their job. The film, the emotion too real. As in, you dey feel the emotion. You wey dey watch the movie, you dey feel am. As in, see cast now. Cast dey deliver. Cast deliver. Finish for the film. The emotion was raw. Everything about the film was everything. The writing, the costumes, everything about the movie. No get the thing wey we fit just talk say e dey out of place. Normal, my rating for the movie, I go give am 9 over 10. Because normally this movie na 10 over 10 o. I no go lie. The only way I fit talk say, okay, I come give am 9 over 10, na that episode 2, when the subtitle no come dey follow up. But after that, everything, bam. So my people, make una go watch that movie. My people, una do.